Dwi wedi cael llawer o profiadau da gyda'r gwasanaeth iechyd, ac mae'r Gymraeg wedi bod yn help mawr mewn sefyllfa anodd pan mae aelod o staff wedi gallu cyfathrebu yn Gymraeg. Dwi'n ffodus bod gen i feddyg teulu sy'n siarad Cymraeg, sy'n help mawr gyda'r plant, eu bod nhw'n hŷn erbyn hyn ac yn gallu siarad Saesneg. Mae'n llawer haws iddyn nhw fynegu i pryderon a mynegu sut maen nhw'n teimlo trwy gyfrwng y Gymraeg.